Magi na mega anak-anak makkukkuewe bertingkah lain. Ya. Banyak juga yang melanggar dengan perintah Quran. Termasuk wa fisaluhu fi amaini. Susuilah anakmu selama 2 tahun. Lisuki kare bukan. Kau kalau pasusuan anda tahu. Tassiuleng mi nabbarianni, Pak, mitau i keppo. Makanya akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu nassabari ananae mendengar sebelum lahir. Toh? Hikmahnya itu, Pak, magi ro Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba maringkalinga. Jadi anak itu sebelum lahir dia sudah mendengar. 120 wenninna tampu'na makkunrai, anak dalam kandungannya itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ternyata banyak hikmahnya. Hikmah yang pertama apa? "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memang anakmu sebelumna jaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Camat, sempat hadir, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Haji, mantan Camat Cimpa. Nah, oh, pernah juga camat di Cimpa, saya ikram beliau. Alhamdulillah. Kalau saya itu tidak susah dikenal, saya terima kongkap. Cuma susah dicari. Sininna tomatoa malebbiking ki hadire. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kamanni siki napettotora siruntu maddeppung ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah ibu kita, saudari kita, almarhumah Darmawati binti Lasanta. Mudah-mudahan kehadiran kita ini turut berduka cita dan membagi duka, dan yang paling terpenting adalah mendoakan beliau. Mudah-mudahan diberikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan salawat kita, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sebelumnya, mau bicara lagi dah, lupa. Ya. Metode pole luar negeri kapang. Ya, alhamdulillah. Sininna tomatoa malebbiking ki hadire, ada ucapan ulama, walaupun ada juga mengatakan itu hadis, tapi kebanyakan mengatakan bahwa itu adalah ucapan ulama. Apa itu? "Laulal ahya lahalakal amwat." Bennengnge degaga tau tuoe, masesse to matewe. Iyanatu saba'na de to mate massama-sama. Saba'na mate massama-sama ki mega to masessa. Di samping degaga lemmei. Yang kedua, degaga melo doangengngi. Nah, itu yang paling parah. Nah, sehingga Bapak sekalian, nassabari iyaro amatengnge de nassama-samang, parellu yala memang ni sara aleta. Pekko cara male sara alewe, pertama, yakko engka wija narengngi Puang Allah Ta'ala, yakkuragai nattuju ri agamae, naengka masaraiki. Iyaro yaseng yala sara ale. Apa de nagaga pada-pada cilaka siddi tomatoa narekko engka wija, depa to mate napanrasa-rasani. Depa to mate napattanro-tanromi. Depa to mate napanrasa-rasani, pattanro-tanroni, paterri-terri dan sebagainya. Bahkan saya baru-baru ini lihat di YouTube, saya hampir menangis, Pak. Ya. Engka dua ro makkunrai, nabawa mana lo panti jompo. Begitu dia bawa mamanya, Pihak panti jompo bilang, "Apakah ibu ini rela menyerahkan mamanya?" Dia bilang, "Iya, kami sudah tidak bisa menjaganya." Sampai saya perhatikan mamanya itu di belakangnya, sedihnya itu luar biasa. Lu makkeda ro mana la malla perlu tongeng anakku lo beriangai. Ya. Terus ditanya lagi, "Bagaimana sekiranya orang tua tak meninggal di sini?" Apa jawabannya ini anaknya yang dua? "Kami tidak perlu disampaikan." Nauzubillah min zalik. Bisa dibuka di YouTube, Bapak sekalian. Bukan hoax, bukan. Iya. Jadi engka tongeng tu makkukue anak-anak melle perru. Ya. Jadi kalau dulu pernah kita dapat ada kata-kata tidak mungkin, sekarang ini sudah semuanya mungkin. Saya diundang ceramah di daerah Kolaka. Selesai ceramah, ada bapak dan ibu istrinya panggil saya ke rumahnya. Aga napodangnga, makkeda ko sase de na gaga yaseng tidak mungkin. Makkeda ka magai, makkeda iyaro iya pura ka kasi yala ulawekku nilainya lebih 1 M. Dan saya tidak pernah sangka kalau yang itu yang mengambil. Saya mungkin ketika ditanya, ternyata, ah, tidak mungkin. Ternyata mungkin sudah. Iya, de nisseng makkeda atuangenna garo lino, tauwe naga de namainge. Iya. Sekarang pas sekali. Mungkin juga ibu sering lah. Makkukkuewe ananae, nauzubillah min zalik. Generasi kita sekarang ini perhatikan, Pak. Wedding jaji engka ri pallawangetta. Toh? Biasa napattanro-tanro wija, napatterri-terri dan sebagainya. Ya. Kenapa saya tahu semua ini? Di samping saya banyak jalan, saya juga banyak tahu di pesantren. Ada ibu-ibu nabawa anaknya di pesantren, karena aku sesuai kak magi te pertama pesantren, nasaba cau kaji anakku, ya cau to pale ko makku. Ayasa cau ko na ini. Makkeda ko ya sekira ka idi dua mi mana ka cau ki, idi ko melo pak datu. Coba sekarang, Pak, orang tua mega mi to cau kasiro. Ya, tapi kalau sile palisu kira-kira indo na matoa nasabari ka apa sibawa umma'na, sibawa bapakna. Itu. Saya sini teman-teman lebih kengkea diri, coba pelajari ro. Magi na mega anak-anak makkukkuewe bertingkah lain. Ya. Banyak juga yang melanggar dengan perintah Quran. Termasuk wa fisaluhu fi amaini. Susuilah anakmu selama 2 tahun. Lisuki kare buke. Kau pa lo pasusuan 2 tahun. Tassiuleng mi nabbarianni, Pak, mitau i keppo. Cocok moi ga, Bu? Nah, kalau mau aku salah ya. Padahal itu perintah Allah. Nah, ternyata dikaji, Bapak sekalian, magiro Puang Allah Ta'ala nasuro atanna pasusu anakna 2 tahun. Dalam istilah Arab itu hadhanah. Semakin dekat anak dengan ibunya, semakin anak itu dekat di dada mamanya, itu semakin akrab sehingga maladde napakaraja tomatoanna matu ko marajai. Jadi itu ko pasusu lain itu makkeda sekedar pasusu. Karena dia bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi dia juga menikmati detak jantung ibunya. Makanya itu tenna tu nak ya ko ipasusu ko mana sama lagi, bukan hanya menikmati itu air susu, tapi menikmati dengan jantung. Apa itu monri itu? Karena itu ya makkeda. Alena. Sekarang Bapak sekalian, teman-teman lebih kengke hadir itu. Makanya akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu nassabari ananae mendengar sebelum lahir. Toh? Hikmahnya itu, Pak, magi ro Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba maringkalinga. Jadi anak itu sebelum lahir dia sudah mendengar. 120 wenninna tampu'na makkunraie, anak dalam kandungannya itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ternyata banyak hikmahnya. Hikmah yang pertama apa? "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memang anakmu sebelumna jaji. Iya. Malah makkeda Sayyidina Ali, terlambatlah orang yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum hamil. Nih, pikku caranya lu. Ya. Makanya agama kita itu jauh sebelumnya memperingatkan, manuki mencari pasangan, apaki sappa jodoh, nah turun ini agamata. Nah, karena kenapa? Salah pilih gamma ko, istrimu yang pertama menjadi tanggung jawab, ada lagi anakmu nanti tanggung jawabnya begitu. Nasaba iyatu yasengnge indo, anak de'na mabela pole indo'e sibawa ambo'e. Biasa mo tengkalinga kapang ni, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Alamana mo engka tacciddi-ciddi tomi bahasana ro kalukue tuwe ko coppo'na bulue. No? Ya dibuangi buahna magalinro-galinro no mabela. Ya itu. Apa biasa ni au pala jama makkeda, kapang nengka ambo panga-panga indo pakkucci gore-gore ai. De'na namabela tu anakmu tu, de'na namabela. Okko to tu, sukkuruki ko de'na mappakkucci-kucci. Ya, coba. Ah, makanya agama kita ini itu jauh sebelumnya memperingatkan kita, baru mencari pasangan, sudah diatur dalam agama kita itu. Nasaba magi engka diaseng tanggung jawab. Tania makkeda bawang lino melo yonroi. Kita ini pertanggungjawabkan nanti di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Ini pakkampi manekki tu mesti lilo maneng matu laporan pertanggungjawabanta. Seorang suami bertanggung jawab terhadap istrinya, orang tua terhadap anaknya, imam terhadap makmumnya, pemerintah terhadap rakyatnya. Makanya tu yang kelinga te makkeda ponggawa, oh, tanggung jawabnya ibarat itu tu, Pak, lettu sering menerima tu ilo tu. Iya, termasuk Pak Camat. Cocok, Pak Camat. Iya, cocok lah ada nasi. Ya, ini sini teman-teman bikin hadir. Ya. Nah, jadi iyaro ana'e jauh sebelumnya itu, akuasanna Puang Allah Ta'ala, naparengkalingai memenni sebelumna jaji. Jadi iya metto ko tomatoa maceredde, nasengi ogi de. Tomatoa matike, paham, baru dia hamil, selalu berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan anakku menjadi anak yang saleh-salehah. Dia sering perdengarkan bacaan Quran. Bahkan, sesuai yang saya pelajari itu, boleh sekali-kali itu diajak anak kita bicara. Walaupun dia tidak terjawab dengan kita. "Eh, Nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang saleh, Nak, ya. Ya, aja mau pangarung-anrung, Nak." Kero, aja mubetta. Nah, gitu. Nah, terus hikmah yang kedua, kenapa Allah lebih memperdengarkan anak itu, memberikan pendengaran? Begitu dia lahir, nah, kasih contoh nak bareng Nabitta, diloreng ero anak ero diazani. Toh? De itu nakong kana anak jadi tappa langsung bilang, "Eh, dia ini." Pak, dia mana kita? Tapi langsung apa? Langsung diazani. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lawita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan, wita Nabitta nabangi doccilinna Hasan. Nigaro Hasan? Appona Nabitta, anakna Fatimah, silessurenna Husain. Anakna Sayyidina Ali. Terus? Jadi makanja itu ko ibangi ana'e. Jadi salah satu iya metto tu ko matoko matika mettoi. Nappa nissa makkeda, "Saja-sajami mama, latihan mama no bang, latihan mama. Loni jaja anakmu. Battala garuni ko bola." Oke, di bali bolana mai itu di baru bapak e nasa melo pertandingan. Ternyata dia menunggu lahirnya anaknya. Ya, ko matika metto tau, Pak. Kamu tahu tomatoa makurasa metto? Iya, makurasa. Ah, tapi ya ko tomatoa matika, ya pas sekarang, oh, jauh sebelum matika me, hati-hati pula, pekanjaki. Oh, itu jaji namu. Gitu. Nah, ternyata Bapak yang hadir, anak yang baru lahir, kapan iyaro anak ini gini, bangi ko bunga jaji, itu matu maladde ni tau ri lettu maraja. Itu hikmahnya. Ternyata saya ceramah di Kabupaten Sopeng, saya, apa namanya, bahas tentang ini, ternyata pura iyaro, engkero bapak-bapak sideppe katuda, makkeda, "Cocok ladde taseng Ustaz." Kare ka magiro, makkeda, "Engka naseng ero nureku, jadi kebetulan idi bapakna." Tapi alo bangi. Nang iyaro anak makukkue, samanna maladde mi tokko, elo ko bapakna. Jadi ero mana ko pole senunna masalah-salah, iya si telepon kasi maye. Terus. Coba di bolau kasi, mana i, kadi dilena poso-poso lo bolai. Sas loki jolo bangi Nurita. Kaki lo ambo'na naseddena hafala bangi. Kaliwat to pa iya maccappi di sebelah. Aku betul cama kapal macam apa? Iya. Iya. Jadi itu bangi, Pak, penting dia makkeda ko bi masigi, de. Ya, banyak manfaatnya itu azan. Termasuk narekko engka bola melo iletteki, makanya tu ko ibangi jolo. Itu. Nappa ero pabbangnge disuruh matu, kada ko puraki bang baca iya, iko baca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, seterusnya kan? Ya. Ada itu napaguru-guru ta Syekh Yusuf ya. Ada empat itu, nabaca ero empat sudu, insya Allah itu boleh dinanre api. Nah, itu. Masih ada seterusnya. Hikmah selanjutnya, iyaro nak, kenapa mesti mendengar begitu dia lain sudah mendengar? Di Amerika itu, Amerika. De' to nako boleh. Ku baca mi Pak Guru. Aro ko Amerika waktu adalah uang. Nah, makanya ko Amerika ya ko mana itawe, de'pa nasiaga suro pura memana lo sappa dui. Maka itu anaknya dia titip. Ada namanya penitipan bayi. Dia titip di situ. Nah, ibu yang sebelum menitip bayinya, direkam dulu denyut jantungnya. Direkam denyut jantungnya. Dan ko tappa labani emma'na tappa terri anakna, ini pihak panti anu ini, de' tappa, penitipan bayi, de' tappa na panik de'. Langsung saja nacari rekaman denyut jantung ibunya, napasangi bawa doccilinna, Pak. Langsung anak itu tenang mendengarkan denyut jantung ibunya. Iya tona tu saba'na degaga lalenna idi wija madoraka ri tomatoa, terutama indo'e. Itu? Nah, ini penting, Bos. Makanya tabe upakkuli gitu, mattala lalo isara anakta. Iya ko isare anak itu pada tu alena ko isare alewe. Kan begitu. Contoh, de' tona marigawa, contoh aleku to. De' tona marigaga. Ya, de' masenga masih kepujian, de'. To, iyaro iya, saya tamat SD. SD 2 Massepe, baru lanjut ka Sanawiyah DDI Amparita. Saya tamat Sanawiyah itu 93. Lanjut ka lagi di Madrasah Aliyah Pondok Pesantren Pangkajene DDI lagi. Tamat ka Aliyah sederajat SMA 96. Lanjut ka lagi kuliah, ko matokka ro STAI DDI Pangkajene, pamega toje biasa langke, ih, makana dodong DDI. Iya, agini askuru DDI massikola, dega dui indona. Kenapa lama kuro, kalalo je keluarga, makkeda, kepuja ladang emmakmu, apa sikola mana ke sikola agama, loko ko mancaji aku sikola agama, monro, loko mancaji doang. Itu. Tapi ero wettu ero kang, biccu ki ero wettu, lattu je makkukue biccu. Jadi to mette kasi. Kuno podangi to makkeda gigi ke keluar sikola, de' to mette. Tapi coba dikali makkukue we, podangngai. Itu. Ko makkeda tadi ka jama-jama, kakak na jinna jama-jama. Saya tamatan DDI. Kalau dulu orang bilang, "Sekolah di mana?" Bilang, "Iya, DDI maka siap." Kalau saya, DDI. Tuh, bangga ki juga dengan DDI. Siapa pendirinya? Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Kalau orang Pinrang, insya Allah nakenal semua gurutta ini. Itu. Ko makkeda di jama-jama, kakak na jinna jama-jama. Ya. Tadi saya ceramah sudah asar di Batu-Batu Soppeng. Baru bergeser ke sini. Sebelum saya ke sini ada menelpon. "Ustaz, mau ka undang ki Hikmah Maulid di Pomalae." Kendari, ya. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Barakka'na paddisseng agamae. Barakka'na paddisseng agamae, alhamdulillah. Pa iyaro tomatoae wettunna kasi tuo almarhum, aja lalo massikola ko tania sikola agama. Ndak boleh. Makkaro? Pajai, de' ungko sokiki ko tania sikola agama. Loko melo ko lollo ape. Nissa kelagi solo ape. Oh, digaisana, oh iya. Onro tiketna ambokku, ini pura maccica tengnga benni ka, boleh kare karo tengnga benni wengka. Ai de, na langsung meto berdiri. Tukoe. Aku monrie tengnga benni mopi maddibola dega manessa kega pole ugattukki okkoe, nappa utattangi ko arella. Bae, tappa iwi ngeraka, mana kono to iyaro. Masessaki ye. Pammasena Puang Allah Ta'ala tidak turun lagi. Lettu makkukue, Pak. Moko tu bali bola, moni letto, mo sigarusu tessere. Ni pammasena Puang Allah Ta'ala. Ero ko matika meto to matoae. Kata to matoa, mangaribi lenya anakna tagabenni maddibole, na sappa-sappai. Paling parah anak makkunrenna tagabenni diga maddibole, ga sara-sarana. Nalani coki. Saya minta maaf, Pak. Ite, lisu mungkin pikiriki. Selanjutnya, Bapak sekalian, barakka'na sikola agamae, ya toh? Orang tua saya meninggal kurang lebih 7 tahun yang lalu, di umur 83 tahun. Saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah. Saya tidak tidur sebelum mendoakan. Iya, samakku sedding madosa ri Puang Allah Ta'ala, narekko loka matinro sebelum nalliwu ka tudang cinampa mangalokko ri kiblae. Begitu saya mau tidur, ambil air wudhu, terus duduk sebentar menghadap kiblat, habis itu berdoa. Saya bacakan Fatihah orang tua saya dan saya doakan sebelum tidur. Iya. Sebelum tidur saya doakan siapa lagi? Bukan hanya orang tua saya. Walau dong mana bali bolaku. Iya. Kenapa saya lakukan itu? Karena saya yakin kebaikan sekecil apapun yang kita lakukan itu, insya Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Yang penting aja telo tapodangi ko elei. Pura telo doangi wenni, ayo mana anu ko kana sebalemu, pura wello doangku tu wenni-wenni. Aja na telo tapodangi, ya toh. Tajenni bawang ero pamalana Puang Allah Ta'ala, saya yakin Bapak Ibu yang hadir. Toh? Allah itu tidak tuli, Allah itu tidak buta. Artinya apa? Sekecil apapun kata Allah, namo pekko beccuna mupagau, tette nawala Puang Allah Ta'ala. Anu madeceng. Sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun keburukan itu pasti akan diganjar oleh Allah. Muciko-ciko tauwe, mujasipaka, mutipu-tipu, mupaddiari tinna, mutanro-tanro tauwe dan. Ai, naisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Mone nissengi seddi pakkampong. Iya. Apa buke, Pak, marajalela, Pak, nauzubillah min zalik. Samanna orang bangga dengan maksiat. Iya. Maju mujami itu sapu, cacca Puang Allah Ta'ala, saya makkomani tau ini. Iya, nasolangki makkukue. Cedde'mi bicara tapi makkasola, makko manenni naseng tauwe. Samanna ero gaga ko megani jamai namo maja cucuk to. Kan makkero. Nah, padahal menilai kebenaran tidak boleh melihat banyak yang melakukan. Nakkutana mani napodang-podangi makkeda, dewa kutia. Tuh, kan makkeda, ya, makko manni tau ya, dewa kutia. Jadi pertama-tama ki. Itu tabe, Pak. Lisuki paressa maneng jama-jamatta. He. Togong paterri-terri tinapa walo dina. Hati-hati. Pamakukewi to baru lomba je tau melo sogi. De to niat catte sogi, de niat ciang, silakan. Yang penting halal. Kan begitu. Malah justru Nabitta nappatikekeng ri umma'na, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Iyatu mappeddi-peddi'e macawe akafirekengnge. Nah, itu. Nah, jadi saya alhamdulillah barakah dapat bisa agama sampai hari ini pas kala kalau tuh kasih boleh secapek apapun saya sampai di rumah, saya tidak tidur sebelum membacakan doa orang tua saya, bacakan Fatihah insya Allah. Karena saya yakin bacaan Fatihah itu sampai. Sesuai ilmu yang saya dapatkan, pendapat Imam Syafi'i, pendapat Ibnu Taimiyah, pendapat Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, insya Allah. Aro, barakana pada agamae. Tapi coba gare tanya-tanya ki anakta. Engka moga ro umpamanya mate ni bapakna, mate ni emakna. Tabola-bolangi gare. Biasa moga nak milo doang ammata. Eh? Nah, ini tanggung jawab Bapak yang hadir. Tapi kapan Bapak yang hadir na de nampekka ri wija pole sengnge sikola agama, jauh dari agama, nauzubillah min zalik. Hati-hati ki. Ya toh? Nah, jadi ini ro yaseng, ini ro umassu makkeda, iyala memang ni sara lewi. Carana, talai sara wijatta. Terus yang pertama. Yang kedua, talai sara aleta dengan cara bagaimana? Perbanyak sahabat. Tuh. Ka ko mega sahabatta tu, nappa makkeda malasai, naissengngi sahabatta kada, "Weh, malasai kasi anggotae." Tennapodo tu madising. Apalagi makkukkue, Pak, informasi itu cepat. Ada namanya media. Tuh. Wattunna mate tomatoae, langsung itu. Orang tua saudara kita Lukman Hasyim meninggal dunia. Langsung pesantren As-Salman Lakuan bergerak, para semua ustadz sampai ke seluruh santri berkumpul, khatamkan Quran. Orang tua Ustadz Lukman lagi meninggal dunia. Gitu loh. Cinampa apa sekarang? Iya, ko mega sahabat. Tapi ko mega banci? Ilo doang kami maja. Apa mau pakitu runtu tau, nabacciki, datu neloraki madeceng. Maupekki, iya mo meka tennapodo sojo itu. Cocok mo, Ibu? Mata. Neko to sisala tauwe, manessa-nessani madeceng pegau, nasaba ja, nasaba sisalaki. Koko. Makanya perbanyak sahabat, Bapak yang hadir. Supaya aga mega millau doangekki. Kan begitu. Depa tu makkeda mate, nappaki makkeda malasa, nappa ni kering-kering, tennapodo tu pasti tennapodo, tennapodo. Kalau sampai kita meninggal, insya Allah. Nah, jadi ko megai sahabat, insya Allah. Mega millau doangki madeceng. Baik sangadie to mate pole, mega tu datang malaya. Kata, mega massempajangki, manu sahabat terus lagi lo. Ya ko mega sahabatta, itu termasuk isarai alewe ya ko mega sahabatta. Ya. Seterusnya Bapak yang hadir, perlu to isarai ale dengan cara bagaimana, Pak sekalian? Hati-hati, jangan sampai nacappurki ja. Apa iyaro amateangnge naseng Nabitta patang rupa. Patang rupa amateanna tauwe. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Ada orang lahir dari orang beriman, hidupnya juga dalam keadaan beriman, terus matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Itu, nah, ini pernah kena ki dia. Nasaba depa to mate. Nah, makanya atikaki, bakuki pae, tajaga iro, jangan merasa bahwa saya ini ustad. Itu jauh dari godaan. Oh, justru iya tu. Pena matanre teppa'na tauwe, Pak. Pena jagona sitangnge nakiri tu iblis. Iya. Nah, umaya ko matanre teppa'na tau, jadi makkeda itu jenderalna sitangnge nakiri ko. Engka to lulusu, engka to kasi de. Nah, naro maderri kata kena ustaz bawang ya, itu de lulus ya tu. Aja nang tak ustaz na kasi. Itu. Tapi makkoro wita makkukue keadaangnge, Pak. Ya. Padahal mega untuk kutu kedo salah dini kada tapu-tapu. Itu pas kena. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, ini kelompok pertama, makanya makkukue pas kena tajagai laloi iyaro teppe'ta. Caranya bagaimana? Seringki datang dengarkan pengajian, ada acara takziah seperti ini. Bahkan makkunraie, kalau lo majjuma makanjalana tu, kalau majjuma makkunraie. Itu. Tapi aja tolo maddoca. Iku yaseng, maccurita. Kan kato marri uruntu masih kau, de na cocok iya. De na cocok iya lo majjuma. Apa iyaro makkunraie, iya ko lo majjuma, naccuri pakkatobbae, nappa naccuri sempajanna dua rakang, maka gugurlah kewajiban sholat duhurnya. Pendapat Imam Syafi'i. Jadi, ko loki makkajuma, okko masigi sepi bolata seumpamanya. Itu, tapi de tarukka. Terus taikuti ro khutbah. Kaya ro cara khutbah ro penting to. Nappa taccuri sempajanna dua rakang. Insya Allah, gugur. Aja ta sempajang loro. Itu. Tapi ko lo marukka lebih mukai kalau. Namo tania ura makkunrai, uranewe lai ko engka lo majjuma na menre pakkatobbae na curita jabarna mulo. Lo mala dosa tu. Iya. Menteri itu tu menre makkatobba bendahara masigi apa silolongeng dui aga. Terus diro tak nampai ngapa. Lebih minggu apa daki. Makkatobbaki mappasilolongeng dui, napi weddikki. Kene, lucu juga. Tahu, itu makkatobba, iya. Makanya, Bapak sekalian, itu kira-kira 10 tahun yang lalu, mega mopa masigi, iyaro sebelumna menre makkatobba itu, iyaro pabbang, pabbang bekkedua ero, gili jolo ko jamaah e, nabaca hadis Nabitta. Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari, narekko menre ri pakkatobbae ri mimbara'e, fala yatakallam minkum, aja kinnengka maccurita. Wa man yatakallam faqad laga, niga maccurita maggau sia-sia. Wa man laga fala jum'ata lahu, niga maggau sia-sia, diga jumana lolong essoewe. Maka nessa. Nappa massalawa, menre ri pakkatobbae. To? Jadi ero tanissengi, makkukkuewe, de naga makkoro, Pak, uluntu. Itu. Kamu apa ke masigi? Iyaro bangeng kedua, nabaca jolo, nappa terjemahkan lo konyo supaya nissengi tauwe. Makanya kalau saya khutbah Jumat, jarang saya tidak jadikan mukaddimah hadis ini. Apa mega kasi de nisseng? Tu menre makkatobba, wih, maccuritai. Jangankan cerita, mengisi kuku pun, kata Nabi, tidak boleh ketika khatib sudah di mimbar. Toro dina tu karama itu sebab magai khutbah itu masuk bagian dua rakaat. Tu asa dua rakaat meni jamu dina. Dua rakaat ro, iyaro khutbah ro. Jadi iya ko tollo makkajuma aja na maccurita, utama aja masigi aja na maccurita. Itu aturunna makkoro, makanya ibudakki. Tapi makkukkuewe mabbalalani uruntu masigi, Pak, makkoro. Termasuk di Sidrap, Masjid Islamic Center, Masjid Agung. Ya, alhamdulillah. Itu saya perhatikan. Padahal ini penting. Nah, kembali kepada para sahabat yang hadir, jadi, iyakko isarai alewe, hati-hati ki makkukkue keadaannya. Ya. Akkatona sanarita, "Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran." Lahir dari orang kafir, hidupnya dalam keadaan kafir, matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Amin. Kelompok tiga, "Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Nah, terus lahir dari orang beriman, hidupnya dalam keadaan beriman. Nauzubillah, nacappuri ja, mati dalam keadaan kafir. Makanya tabe, anakta, iyaro anak makkukue, Bu, yang kuliah jangankan di Makassar, di Pare-Pare saja. Apa iyaro ya, Pak, witai, Pak, sibaloli ni ji makkukue kan, nah, sibaloli. Anu, sibaloli, sigaru-garu. Sigaru fello. Ha? Kukkue anak. Makanya yang anakta yang tinggal di Makassar, apa dia tinggal di kos, apa dia dan sebagainya, kalau saya jangan sekali-kali datang lihat anakta, tapi seringkali ki pantau anakta. Itu, terus kalau ki lo mita aja telepon jolo. Masida ki, to. Apa tu kita telepon ini, makan zaman tu kita kuat ki. Magi lo podaki ye. Saya pernah kuliah di Makassar, di UMI, di Pasca. Engka, aga senaro asrama pole. Jokkai ro engka anggota monro koro. Sekalinna tama ka koro, kebetulan ero asrama ero, kamar ero, tabbuka cedde pintunna. Jadi kukira tidak ada orang di dalam. Kai, katu di kamar ka. Wih, wih, katu lalang dua sipasang. Oh, udah nih orang kota sih, wih, ini kamu kui rasai. Dilarang melarang. Langsung itu nana pulang, dilarang melarang. Dia dikasih wette. Itulah keadaan kita sekarang. Engka to sappisekku mabbali bola ro kos-kos e. Makkeda ko mita dinaseng koe, tengwenni, nauzubillah min zalik. Dene rita tama sufi ni rita madde. Tabe, Pak, sini tama. Apalagi makkukkuewe, ko sibalole nata maksudnya ro, siapa tahu runtu'i, sappai jodoh dan sebagainya. Nah, de to sepaham, de to seagama. Itu. Ini penting. Tapi de to marigaga podang anakta makkeda nae, sapa-sapa pada selleng. Kan begitu toh. Nah, itu. Ya. Nah, sekarang ini mega to kasiro cappuri ja, nauzubillah. Ada juga, "Wa minhum may yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan." Dapat hidayah, lahir dari orang kafir, hidupnya juga dalam keadaan kafir, tapi alhamdulillah cappuri deceng turun hidayah, pada akhirnya meninggal dalam keadaan beriman, termasuk Ustaz Yahya Waloni. Beliau itu mantan pendeta. Luar biasa. Mati dalam keadaan khutbah. Kanyana? Nah, iya riaseng nakenna hidayah. Jadi, iya patanrupa nangnge. Idi wani. Makanya selalu ki banyak berdoa supaya kita ini dituntun oleh Allah, mateta dalam keadaan husnul khatimah. Ya, sering ki banyak berdoa ini. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah." Eh, Puang, tapancajiang amatekku mati dalam keadaan baik. Napacappuri deceng. Itu. Nah, sisala tu yakko tuli melo mukki sibawa ko de. Nah, de naga pada-pada acilakan narekko nacappuri kija. Mattengngangngi boto. Ui. Tappa suju. Mattengngangngi naseng makkandang ustaz si. Kandakki naseng. Sappa narapi giliran ero seppeku. Tomatoa. Turi makkui. Makkeda ro sini. Eh, idi si. Cennenno makkui. Ero seppena ro to banta-banta. Makkeda, "Ih, bate." Bate naseng bate. Sekalinna uang naseng sapu kiri. Lah, mati tongengi. Eh, tatti dua yo sas kejadian nasengi. Iya, makkandaki tapi engka tengngana. Jadi ero naseng anggota eppae, kalliba ka naseng si ustaz. Termasuk nakasang iya pelakuna naseng ro. Ini lagi. Lo mana le mas madde iya palo sale ke, aja ko sale tu mati ji, musala ye. Mappakasiri-siri ki naseng ke. Aja lalo ga maccurita. Makkeda makkoi mattengngangngi boto mati. Iya, iya kami menre jolo, iya kami menre lo bolana. Mulai ro saja lalo ga maccurita. Tapi surnangi ipoda makkeda iya maccurita, tu ipodangi benena. Calalo popo. Jadi magi, magi nasa. Mattengngangngi boto mati. Iya si ro benena ro, de pada tattimpa siang lima ini bali bola. Aja lalo popo. Pada akhirnya informasi tersebar, Pak. Saya tidak tambah-tambah ini, Pak. Ini kejadian ini, Pak. Yang cerita ini adalah pelakunya di antara yang lima orang ini. Maka nako makkoro modele, Pak. Nako penyesalan di dunia masih ada harapan, Bapak Ibu. Tapi penyesalan di akhirat hanya saudara berteriak, "Rabbana absarna," wita tongeng di Puang, "wa sami'na," wengkalinga di Puang, "farji'na," palisu kasi Puang lo lino. Mau apa? "Na'mal shaliha," mena makkamala saleh, Puang. "Inna muqinun," mateppe tongeng na Puang. Penyesalan ini tidak berarti. Mega tau matu gara-gara ni lisu lo lino, aga ni mala gora. De mitu napodangi Puang Allah Taala makkeda makatolong nai, mati ni siapa aja maneng nai. Awal mi lisu na mati lo. Itu. Ini penting bos sekalian. Makanya tabe tasarai menni aleta makkukkuewe. Nasaba insya Allah namase Puang Allah Taala, degaga nasesa ko degaga. Itu, selama kita hidup, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernapas pasti mengalami yang namanya mati. Tingkalinga mo, ha? Setiap yang bernapas, sininna manyawai. De nakkeda Puangnge sininna matoae, de. De to nakkeda sininna malasae, de. Sininna manyawai. Makanya jangan heran ada yang baru lahir meninggal. Pak, manyawai kan begitu. Engka TK na mate, SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, engka toro S1 na mate, engka toro tangnga taung na mate, engka toro sampai 100 tahun umurnya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 106 taung umuruna lisu ri pammasena Puang Allah Taala. Engka toro to mawiyang hadir. Mamminni te mitai. Ke depan na mati tau. Kira-kira engka ro kapang masalah-salah tekana. Iya, natajeng mitai mate. Itu katonga to tu makkoro mawiyang hadir kalau di kau mupi ero aseng mati. Onro kalellena rakkalana, katoro tau kasina matu kita napolo malampe sunge, anu malampe sunge na matoani. Itu, ini contoh Bapak yang hadir. Jadi, isengnge amate Bapak yang hadir, tidak memilih umur, tidak memilih tempat, dan tidak memilih waktu. Ini, perhatikan yang tiga ini. Tabe, mati itu tidak memilih umur. Kalau almarhumah ini meninggal di umur kurang lebih 50 tahun, cocok mo ini? 53. Saya pikir mega ko naliweng 53 umurna kamu puci cado kapang. Itu mega. Sagu umurta, Puang? 64, bonus sitaung itu, Pak. 60 mega bonus ta. Itu, Pak, kalau sudah 63 tahun, maka macam Nabitta, hati-hati. Ako 64, weh, bonus sitaung. Ya. Engka to pura siruntu, 140 taung umuru'na. Coba. Saya ketemu di mana? Di Urung. Pinrang to? Kok masigi e? Nasilenreng mani poncinna massu makko, massu masigi e. Sebab karena saya penasaran, kocco di Urung. Sampai di pintunya masjid, engkana to pasangi sandalana. Magi ta sioi nasang tadenna inakku dene sio. Kakasagani umuru'na itu waktu kasi. Nasakko de tassalana kurang lebih 140. Hei, tuli loko masigi nasawi nak macai ko tenakko masigi massempajang. Iya ko degaga pona segandengi makkalolo pada-padai nasu dinre kasi tak dinre. Ini bagian bawah tinggal tulang. Saya perhatikan, Pak. Ya maka ko subui, nasa ko subui, nak, degaga ceyolo ko masigi tette pakkani. Tapi ko nasa massempajang loro, de na lisu lettu issa. Monroi. Ah, nasa ipura mande naseng, lo nasa sempajang loro, ipura tu sissa matu na lisu. Ako degaga naseng appona naseng lo jempui, makkalolo bede. Wih, mappikkiri kakala katonga tau kasi dena nulle lo bosi, kamu tau tau liwa loppo. Seru-seru matanna. Ini tu masih gini. Awe, kasina. Kayak itu kan nak air, Pak, bicu muka. Itu. Tapi alhamdulillah, Pak, sekalian. Loki masigi, Bapak di. Loki masigi, Pak. Apalagi taseddi-seddi ni jale takkadai macawe na Aji Ai. Wes. Saya satu minggu yang lalu, saya di Makassar, ditelepon seorang jamaah. "Ustaz, di mana ki ini?" "Saya di Makassar." "Minta tolong, Ustaz, loki jolo bolae." "Kemagi ro?" Nasai, "De, Mas. Mana saya di mappanguju nai." Kono kasi. Saya dari Makassar langsung ke rumahnya. Kan itu udah kasih gol. Magaki nasai, nasai nasia macawe ni sasi. Ako hade patu. Kuingerang mopi makkeda macadde patu. Nasedding naro senna mi gurui na makkeda agi guru-guru mappanguju ji e. Pa nasa manessa ji nasengi musti mappanguju na ji nasengi ya. Kita pamega ini coba ta. Sempajang aja tellei. Banyak istighfar, banyak salawat, banyak baca la ilaha illallah. Iya mo tellu daku he. To, aga ro istighfar, iro istighfar daku paddampa dosana Puang Allah Ta'ala, pallolo dosa ero. Aga pole salawa'e, makkeda supaya namaseiki Puang Allah Ta'ala ri tongetta lino lettu ahera. Akkeda apa lero la ilaha illallah? Iya tu la ilaha illallah ko seringngi dibaca, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan di lafaz terakhirta. Ya kan? Makanya ko meloki matinro, tabe, seorang ulama ahli tasawuf, nigi-nigi tau melo matinro, napancajiwi lafaz zikirnya itu la ilaha illallah sebagai pengantar tidur, ya matu ya tu kolo mate, namo de gaga pakkada tuntungi. Napapanguju alena sendiri, malomo nabaca la ilaha illallah. Tingerang matu, Pak, di. Makanya ko to melo matinro ko wedding ko to ri matinro, Pak, engka mena bilang pila to, Pak, deppe koro. Pak, di. Bilang pila tataro koro supaya beda itu pengaruhnya, Bapak Ibu yang hadir. Tapi saya minta maaf ini di mobil saya, alhamdulillah. Ternyata kalau bilang pila aja tasubui, tergantung nih. Beda itu, Pak. Kenapa ini teh? Alhamdulillah. Jeppa sih. Itu, kecuali matinro kafir itu, ya, jolo jeppa ro. Aja apa? Kakak tu di musapa kalau aku matinro. Ya, bilang-bilang ya, ya, pengantar tidur tuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makanya ya ko, de' bisa makkeda siaga ni ro ibaca, tapa matinroki, ya matu to makkenge, ya ko loi mate, ya rengi pallomo-lomo nabaca la ilaha illallah. Apa kata Nabi? "Man kana akhiru kalami," siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Ya, iyaro dengan tellu sikir, iya mo sikir patellu. Astagfirullah, ke 100 minimal. Yang kedua, Allahumma salli ala Muhammad. Mau ka pakai salli sayyidina, boleh. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, boleh. Yang ketiga ada la ilaha illallah. Iyaro tellu, Pak. Ero anak-anak terus usahakan, biasakan baca ini. Jangan tinggalkan tiga zikir. Insya Allah, Allah mudahkan urusannya. Ini zikirnya. Dari sejak dini ajaran itu supaya jadikan amalan itu. Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha, masing-masing 100 kali. Saya terima dari gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Jangan tinggalkan zikir yang tiga ini, nak. Nah, alhamdulillah, ya, itulah saya, alhamdulillah, saya amalkan itu. Astagfirullah 100 kali, salawat 100 kali, la ilaha 100 kali. Diusahakan. Apalagi kita sedih-sedih, maka dekat nangis, ko macoa-coani itu, mana saja macawe ni, Pak. Iya, lebih meko Pak Bitau ki. Bapak ketua jadi itu, Bapak ketua, moto-moto betta. Tahu betta nama tua. Itu. Macigo mani itu ko engka tomatoa lo betta. Itu artinya bacaku, Pak. Ko macoani, marepo orang pitu di tempat lagi. Iya ko tomatoa na makanja tu ko bola masigi, bola masigi. Aja na bola, bola rondang. Taddampeng ka, Pak. Bola masigi. Ino tatawa sa tapikkiriki ro. Iya, itajani wettu e, ko lo siloro e, tolong masigi e. Itu. Supaya apa, Mas, sekalian? Nah, ya, ko engka tau pabbere jama, insya Allah. Dengan istiqamah, selalu ke masjid, insya Allah. Itu nassabari matu, naccappuriwi deceng nasaba barakka'na bere jamaah. Nah. Pallawangenna itu sebenarnya nuri mati, insya Allah, begitu lo bere jama, poli ga bere jama, insya Allah. Itu. Nah, kanja'na ko to pammasigi, ko to mate bae sangadi, na mega tau icenning atinna tu massempajangki. Ka ko pammasigi ki, maci saba maneng ki tu lokko pammasigi e. Siwenni mi digaga tu pabbere jama, Pak, sappa tu. To? Mana digaga Pung Haji konrone? Mari, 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 tuna. Ko di mana kan semua ada lasi wenni jadi. Betul lasi mau gue. Jadi nasi kalau kasih apa di tuna dia masa mau jatuh lagi. Ini lebih ceritanya lagi. Magi ni Pung Haji Palero, na saya liu ni je wito re papi ni. Ini lebih tersemana mau roti ko si pemadangi. Makanya tu perjalanan ni, Pak, tabe saya minta maaf ini. Iya, ko maupaki na malampe umurutta, makko cappakenna matu, sappaki na sedde malasai. De nametta rumah sakit, de nametta kede, innalillahi, mati, mati Pung Haji. Begitu. Iya, ko pabbere jamaki, insya Allah, cenning atinna tau lo massempajangki. Gitu. Nah, jadi de napaja urampe loki mabbere jama, Pak. Ibu-ibu juga di. Tuh, kamu tinro tuh. Oke, bere jama, udah. Insya Allah. Ya, makanja itu burane lo bere jama, makkunrai makanja to lo bere jama. Kalau dulu Anda mungkin dengar afdal di rumah, kalau saya afdal di masjid. Kalau itu afdal di rumah dulu, nasaba dena ama kampongnge. Awal mula perkembangan Madinah, perempuan itu sampai disampaikan oleh Nabi, afdal di rumah. Kenapa? Ternyata saya baca itu asbabul wurudnya hadis. Oh, iyaro wettu awal mula perkembangan Madinah, dena ama kampongnge. Jadi, makanya Nabitta malebbi ko bola makkunraie. Tidak lama kemudian ama kampongnge, makanya Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai naseng amanni kampongnge. Makanya itu Masjidil Haram, Masjid Nabawi di Madinah, Pak, tidak ada pelarangan itu. Tidak ada pelarangan. Malah saya sering sampaikan, jamaah haji, jamaah umrah, tidak ke Madinah tidak ada masalah. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan jamaah umrah ke Madinah. Tidak ada hubungannya. Tidak ada. Tidak ada di situ wajib haji, tidak ada rukun haji di situ, tidak ada. Makanya pulang itu wenni loko Labolo. Makanya engka melo umrah masempung. Mappammula luttu Makassar, lettu Jeddah, tamani Mekka mattawafa, pura mattawafa massai, pura massai tahallul, selesai. Lesu no. Iye. Majama kada tanpa pesawat, tawaja 10 na juta. Ada yang mujami makkeda kamu ke tola lesu. Apa lalekang? Kami ke jadi sapa masempo itu, ya, ini lu pulaki ro masempo ro. Sapa masempo aja tolong Madinah. Makanya itu jamaah umrah, kenapa padat sekali di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Banyak itu jamaah yang bolong-bolong itu, atau ya, pura ma umrah, merdei, dia tidak ke Madinah. Nasaba de' itu hubunganna jamaah haji umrah di Madinah, tidak ada. Aga milo Madinah, makkeda gurutta tu ko pesantren, massi nyawana tu Nabitta, ako nissengi engka umma'na tana Makkah, nanena do cille-cille ko Madinah. Nah, satu. Yang kedua, apa kita tujuan datang di Madinah? Tello mala barakka bere jama'na Masjid Nabawi di Madinah. Sekali sholat 10.000 di kampungta. 10 sebbu bae. Jadi lima mpelli monro Madinah, 5 kali 5. Kali 10.000. 250 to? Kecella matematika anak. 250 sebbu. Ko lisuki lo kampota, siaga umuruta nappa dilolongeng. Iyanaro iloro Madinah ro. Itu. Nah, yang selanjutnya belum pi di Masjidil Haram. Nah, selain sholat berjamaah, apalagi ko yulle koro monro aro assolo ko Madinah, terus massempajang ki berjamaah tidak dialpakan sampai 40 kali, itu kali 5 kali 8, 40, itu namanya arba'in. Kalau sempat ki, bisa ki dapat arba'in, bebas neraka. Nah, ini luar biasa, Pak. Tapi tidak alpa pi sholatta selama 8 hari, 40 kali berjamaah tidak terputus. Nah, ya, aga pi lo Madinah, datang ziarah kubur. Kuburannya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kubur Nabitta, kenro monro kubur Nabitta? Di lalenna masigi e. Engka pole-pole nasatennia? Hi, engka? Nasatennia, Ustaz. Itu nasa kubur Nabitta, saliwenna masigi e, kan? Dia makkeda. Nakkeda engka anggota ko kore, ka pole mo Madinah anggota ta, dia nangka Pak. Iya mappangewangi. Saya kasih tahu begitu, Pak, itu, Pak. Nakkeda pekko yaseng, nakkeda ilala juga, ilala ni monro. Sengaja nakku pura palette ni ko palette. Tapi makkedani jadi ilalanna ko, Pak, ilalanna. Ko maaf, nakkeda anggota saliwenna, nakku di mana? Saya minta maaf ini, Pak. Makko wettu nangka puressa. Ko nappa nasedding katullo boleh makkeda baru, iyaro kuburu ina saliwenna, saliwenna. Pasettoni ha pole. Itu. Ilalenna masigi e, Pak. Makanya kalau ada yang bilang orang yang sholat di masjid yang ada kuburannya di dalamnya haram, maka semua yang sholat di Masjid Nabawi di Madinah tidak sah sholat. Gitu? Apalagi kalau kena di belakang masjid, tidak sah sholat. Maki ke masjid, termasuk Masjid Mangkoso. Siapa pekuburannya di situ? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Bodalle. Nah, alena millai. Nah, begitu, Pak. Panrita ye. Bahkan termasuk ada malebbina Nabitta, seandainya itu menjadi, apa namanya, menjadi masalah, tentu Nabi sebelum dia meninggal akan tahu. Baik, segede ko mate ka, aja mulemma ka ko. Itu, tapi justru Nabi mengatakan, kenro-kenro ka mate ko to ka mulemma. Meninggal di situ di rumahnya. Memang awalnya kuburannya Nabi tidak masuk dalam masjid. Kan beli bola masjid Nabawi di Madinah, tapi begitu ada pelebaran, taman di tengah masjid. Ya, nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman lebih kengke hadir. Jadi makkukkuewe kesimpulan natale saraleta sebelum nasare kita. Ya, toh? Apa insya Allah namasi Puang Allah Ta'ala, lisu manekki ri wamasena Puang Allah Ta'ala. Dunia ini sangat sebentar. Makanya dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada surah ko paressa alemu, aga tu tapassediang aleta baja. Baja yang dimaksud di sini apa? Akhirat. Kenapa Allah mengatakan lighad? Baja. Makkeda bettuangenna, iya tu lino pada elona ko baja ni. Cinampa ladde itu. Nah, sekarang ini waktu, Pak, tidak terasa. Itu. Ciri-ciri. Tapi seminggu, ciri-ciri. Walaupun sih tahu. Sebenarnya lo, apa faktor kesibukan atau memang keadaan ini sudah memberikan tanda kepada kita semua bahwa dunia ini semakin dekat akan kiamat. Iya. Jadi oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah ada anaknya satu, ya, mudah-mudahan anaknya insya Allah selalu mendoakan orang tuanya, mamanya ini. Kita semua sahabat yang hadir di sikamputta sini, tonton bikin ki hadir, ya. Kalau ini saraleta loki mabbere jama, Pak, luar biasa, Pak. Saya selalu di mana-mana mendengungkan ini kepada jamaah, loki mabbere jama, luar biasa itu. Gugur dosa dapat pahala. Langkah kita itu luar biasa ke masjid. Beda dengan langkah-langkah di tempat lain, langkah ke pengantin beda dengan langkah ke masjid, langkah ke tempat ini, pasar, toko, ya, tempat rekreasi, beda langkah kita menuju masjid. Iya. Iya, langkah kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Oleh karena itu, mudah-mudahan alena almarhumah harapannya pertama selalu berharap untuk didoakan. Ditabe, sininna to mateta tu mattajeng maneng tu paddoang. Ya. Yang kedua, mattajeng itu kasih bacaan Quran, minimal suratul Fatihah. Ya, insya Allah. Ya, sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Yang ketiga, menunggu disedekahkan. Iya, ditasidekkangi tu mateta Bapak Ibu yang hadir, mau sedekah di masjid, mau di pesantren, mau berapa saja. Tapi ko iya, ko mega dita apa mega sumbangatta. Iya, de na cocok daripada kade siagi-siagi di meni bawang. Isenna massumbang 10.000 maneng nak matu kelai kan di mereka. Ini ko matu pulang makan siagi-siagi. Itu. Pulangi makkeda ero mega di, mega di sumbangatta to. Ah, makanya mi ka pulangi iya wenni makkeda assumbakki. Ko de kati semua de massumbang, ko lo pesantren ni masih. Cocok moi, Pak Di. Ya, kan itu nomor tiga pulaki. Itu si ciseng itu ko jauh. Ya, itu mereka ko pongi. Ya, deh, artinya ko pura poi di bani matu. Mudah-mudahan massumbang manekki. Pesantrenta, alhamdulillah, karena paling banyak santri kami dari Pinrang. Di Massepe, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al Hasyimiyah. Santri yang baru masuk ini kurang lebih 90 orang. Jadi dengan jumlah 250. Santri penghafal baru masuk tahun kelima. Ya, alhamdulillah, sumbangan atau Pinrangi saya, alhamdulillah, luar biasa. Sampai tadi sebelum saya berangkat, sebelum asar, ada dari Labolo datang sana. De namelo ko tania newa siruntu, maka lo karima, naseng loka massumbang, Ustaz. Sumbang aga, tehele, alhamdulillah. Pak, kebetulan lagi, Pak, iyaro undanna Pak Kepala ai kasi loi tehele, na 500 dos. Pura reke-reke 500 dos. Jadi ini kena tama 200 dos. 300 pi dos. Wah. Deh, gitu apa lagi? Tahu kan? Syukur gitu kan kata melo mopi sumbangatta. Engka matu nangka wettu pada melo maneng mabbere waramparana tau, tapi de na gaga engka na sedekah wettu. Kenapa? Dunia sudah mau kiamat. De na gaga. Ya makkukue syukur ki, Bu, ko engka tollo melo bolata siagi-siagi teringi. Apa syukur ki tu, engka mopa to millau ko idi, maga bikin de tuli dicing alo mangillau. Itu yang sebenarnya syukur ki ko engka mopa to melo male saraga mae, napancaji ki to massumbang. Itu. Bahasa nana kasiai, de na waseng mata siaga, Allah bola wani mata siaga, alhamdulillah. Iye. Nasaba magai, de upakkate de to masih ka aku masih tena to kepentinganku. Saya pimpinan, Pak, kurang lebih 5 tahun tidak pernah terima gaji sebagai pimpinan. Karena saya sudah berniat wakafkan diri saya di pesantren. Saya mau melihat pesantren hidup dan saya tidak mau hidup di pesantren. Itu niat saya. Alhamdulillah perkembangannya, Bapak sekalian. Sudah 250 santri sekarang ini. Kong kamelo masih pemite telom tuh ki. Iya. Nah, jadi ero melo pulakki, sidos 100.000. Ya, ero tehele sebenarnya de na genna 100.000 lina, tapi engka toni semmenna, Pak, de na lekke tehele genna semmenna. Cocok moi. Ya, ya. Tapi, Mak, itu cocok moi itu. Ya, jadi 100.000 ibu lakka yang budi, amo sitengnga dos utarima to. Iya, siperempat dos ga. Utarima maneng. Loki tune koe matu, alhamdulillah, loki te lewat rekening yayasan, alhamdulillah. Dan seluruh santri kita mendoakan, insya Allah. Dan selanjutnya saya pribadi tidak tidur sebelum mendoakan seluruh yang telah bersedekah di pesantren kami, Pak. Lima permintaanku napaka matinro tu, Bu. Pasiduppaiyangngi akkattana sininna tu pura massumbang. Seginiangngi dalle'na, angkat penyakitnya, jauhkan bala, panjangkan umurnya, mudahkan urusannya. Itu doa saya baru itu, Pak. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pesantren tero, nah, jadi makkukkuewe, sangat dibutuhkan adalah pangelli tehele. Iya. Ya, idi mani matu. Mudah-mudahan ka, iya, camat, lurah. Itu nomor tiga pula kita. Itu gaga usaha rupa cama gaga. Ini merubah makkeda ko urusu agamana Puang Allah Ta'ala, in tansurullah yansurkum. Niga murusu agamana Puang Allah Ta'ala, yurusu tu ri Puang Allah Ta'ala kalinoanna. Jadi, ini mani pas kira syukuruki nengka Kak Milo sumbang ko ini. Ya, jadi siagi-siagi matu, insyaallah. Itu nomor tiga tu Bapau, sebab dicingetta matu dan ini akan menjadi sadaqatun jariyah. Menjadi amalan malari. Semua anak kita akkoro pesantrengnge namo tinro-tinroni pakkapalae. Insyaallah lolo tokki apalagi di engke sumbangan takoro. Ya. Nah, dan itu insyaallah semua ini akan menjadi saksi nanti di akhirat. Barakka sumbangatta. Itu siko bicara linoki, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Iyatu sidakkae napabelaiki pole abalae. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba sidekka. Insyaallah. Ya, kalau ada yang mau bersedekah na ada penyakit, tak kunjung sembuh-sembuh, mettani kasi maccenne mabbura, coba insyaallah arahkan ke sedekah. Iya, niatkan, Bapak Guru Syali Jabiri. Kau engka naseng lasatta, massidekkaki niakangi, ya Allah, mudah-mudahan dengan sedekahku sembuhkan penyakitku. Bismillah. Baca si makko siro, massidekka siki, ya Allah, sembuhkan penyakitku dengan berkah sedekahku. Bismillah. Selalu begitu. Ah, itu si pemanya kana tak betak-betak tu. Artinya, pada kan sedekah cauni kasi murusui. Coba arahkan ke sedekah. Ya Allah, barakkana sedekahku, pattujuang wijakku Puang ri agamata. Bismillah. Apa yang kita niatkan? Karena sedekah itu luar biasa itu barakka decengnge sedekah. Jaji sininna tu decengnge, ilolongeng manengi barakkana ko lino, appalanna ko bisa rimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk sedekah itu insya Allah. Jadi saya kalau diberikan amanah untuk sedekahnya ini, bahkan saya tawari jamaah satu kamar itu ada namanya wakaf kamar 50 juta rupiah. Ya, wakaf kamar. Engka setto terus kursi na matu pintu. Iya, namanya itu almarhumah Darmawati. Wakaf 50 juta. Contoh, ya, contoh. Ya, siapa tahu engka melo 50 juta satu kamar, insya Allah. Jadi ada dari Parepare, bahkan ada di Pinrang, Makassar. Nah, letak dua kamar untuk mamanya dengan bapaknya. Ya, sumbangannya atas 100 juta itu dua kamar, insya Allah. Jadi, sikonya ruka pole palettukekki, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, aga siba palettu taddampengka narekko engka denre micawa-cawa, mamagi-magi cawa-cawa mabbarakka. Nasaba deceng palettukekki, nia madeceng pudakki. Mudah-mudahan padangkani male saraleta, terutama sempajang dari jamaah toko di masjid, insya Allah. Iya, demikian. Sekali lagi saya mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.